Make the ground shake. Y bueno, ya estamos aquí en el video y pues el video tratará de un par de efectos de sonido que yo mismo he recopilado, que algunas veces he utilizado en unos videos, otros no, pero bueno, luego los utilizaré, así que vamos allá. Como pueden ver, es un pack muy largo, tiene muchas cosas. Por ejemplo, les voy a mostrar I believe I can fly. I believe I can touch the sky. y pues como pueden ver sale muy bien para, no sé, una parte bueno, ya no entiendo, por ejemplo no hay que esperar que cargue mi computador, por cuestiones de que estoy grabando con este programa. No sé si aparecerá el programa que se llama Screen Record, que lleva también un montón de videos que nos descargamos, pero bueno, aquí está, si no me aparece, pero me aparece ya. También trae memes. Aquí tienen todos los memes para subir, todos los memes de su agrado. Pues eso sería todo. Suscríbanse, den like, el link está acá abajo en la descripción. No se olviden que estoy sorteando 3 intros profesionales y pues hasta la próxima.